akajon assalomu alaykum. Shoyimni xushroq kida? Yakta xush kadam uni. Hamma aka xushroq kida bejoy. Onun gapini Ne so'z furay. Hamijo basarmini. Akajon hamijo basarmini. Mayli. Chiqay akajon. Zo'r, mashina mekanamikni. Mekuni? O'zi aytib protsedura masajam nima kerakmi? Ne. استاد خیلی دکو To. من شاگرد عبدالروف استاد هوا موندم Abdurrafim mashini. To durustmi? رحمت استاد یا استاد هوا کلاس با برکه یابید رحمت مبارک باشد مبارک Maladies. Yakun borga ustoz taboni dosam. Chand soat darsam ko'rkadi? یک سال Ana, yak soat darsam ko'rkadi. Kujo ko'rksiz? رستوران به استاد Ana, yak soat bir restoran bor maladies. Restoran bir jeysh ko'rksiz administratorni globus mi jey. نه من رستوران به کسی در ماشین استاد A moyka bizak moyka urafdi ya. Opgericht op de front. Ich gab dir zato das das stabigen. Maladies. Apocho, shdidmi? Ha, garmiya beni tako. Yakta boroncha zrat yorda. Nagui. Nega bir Xitoyga qo'yildimi? Chua? Pulashati любой забонки menivsida va ben tojiki anlaysigi. Ивай давре Xitoyada, o'zi Xo'jamba shirkati Eminguru Bromdagi полный стаканчикатон zagarnikni под бренди xudoton zada meta. Nega? Yo'si men Xitoycha aytku. Bachoy maydacha tavol meshan, oki Xitoy medonat zabonishi. Qo'yiladi keyin. Qolni aziz tuting ha. Chiqaysan o? Ayta quran. سلام Ako assalomu alaykum. Moshina sho'rmiyam yashayapmi? نه خوشو کشتیم مونده Tamam, akajon zo'r kelib yashab, moshina nameshnosi. یک نیم ساعت کارم بیام میشد Tamam, بعد نیم ساعت moshina umuman nameshnosi. Gap تمام tamam. کلتاش میشنده Tamam. آمینتی خانتون زنید ماشین ترشون میکنم Ha, akajon hozir ham temki pokmunam. Tamam. Gidon mepurbi. نه کجا ماشین من خودم هر کدام میگیم Ha, hamon haykatan giton ha. نه که این ماشین منه من جیپی اوندم هر کدام اونجا کلتاش نشان دادم کو Ha. Havino ki, chirkash mo'l bud bazar ro'ndam qiziqini. گوش کنین من نه چیکار گاوش من وقتم نه زندگی بازوه من ماشین جیپی سیاه که اوندم گفتم کاملا رنگشو برواندید این مایده چه من کلون بود Ya, dize mama ki do voy ki do sido ki famita ma ki jipki om di mayna obi khuluk kishtan famitasitmi? Obi khuluk bu mulksiz mayda meshat gap tamam. Dil purvi.